Ia, rogoca daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au na vakabula tale kina vei iratou ni lawalawa ratou sema vakayawa sara tiko mai qoka. Solomone Tui Pelehaki mai Navisabasaba, Nadroga. E Colavina Reusa, Soape mai Fulaga, e Maloto vata. Apenisa mai Yaro Malolo, kei Metisela Seuta. E turaga tau bula vinaka mai Kadavu, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM mai Tokani, mai na vanua levu o Niusiladi. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Vakatalega kina na vakabula tiko ena loma ni GS 150 vei Tuksa Levula. Isa. Pick up tiko ena bogi vinaka edaidai vei ira kece na dauniveiqaravi ena valenibula levu e Suva. E vinaka vakalevu sara na Tuksa Levula ena nodra vakaleleci tiko na dauniveiqaravi ena valenibula levu e Suva, na nasi kei na vuniwai ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tale vei kemudou kece sara na lawalawa dau sema tiko mai qoka. Lawalawa nei Tuceke, dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa sema tiko mai qoka ena live stream ni Viti FM. Vakatalega kina Facebook Live ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Lewa Vakadranu, e bula sia. Tavalequ bula vinaka, Ulutoga Meli, dou bula vinaka ni lawalawa dou sema toka mai qo. Rogoca nomu likes, nomu share. Ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni nodaru italanoa ni sere. Ena bogi vinaka edaidai, e? Ia, rogoca nodaru sere ena bogi vinaka nikua, daru na rogoca na italanoa ni sere mai vei ratou na Voqa kei na Hiva. Voqa kei na Hiva featuring Savu ni Delilomai. Na Voqa ni Domoi Emosi Nacebe kei Semi Kaitani. Rau na turaga qoka vei keda na veiwekani. E sega ni vou vei keda, rau na turaga qoka, rau na turaga qoka kilai levu ena noda vanua. Vakatalega kina mai vanua tani ena buturara ni veivakamarautaki kei na dau lagasere. Yaca ni sere da na rogoca na bogi vinaka nikua, Isa Kabani, katoni vei Prasira. Ua veivosaki voli ka mani kakua sara na nodrau veidomoni voli me vaka ni na uluniwai na vosa. Me vaka na uluniwai na vosa, me tekivu lako sobu mai na Qalimare. Nadroga era dau veikacivi kina na yaca qo na Kabani. Ia, o marama gone na vosa qo ka raica wale ga o koya na goose step nei cauravou ni Nadroga qoka. E tilotilo madredre sara ga o koya na nona raica o koya na goose step wale ga a cakava lomadrara o turaga Dreus. Ia, na kena tubu donu o cauravou e vakavuna me dodomo kina gone yalewa Nabalavu kei na Wadrovu, na tubu maleka kei cauravou qoka e vakavuna me tacori vakadua kina na gone yalewa ni Navosa qo. Qai salavata nona vosa ni dodomo e tauca tale ga o cauravou vei gone yalewa me qai vaikanakana ka vaigunugunu sara kina na dodomo nei gone yalewa. Sa yaco na gauna me sa vuki tani o cauravou, me sa dua tale tiko na nona sui ni sarisari. Sobo, dua na ka na mosi vei gone yalewa. Qai mai kaya kina o gone yalewa, e balesi kei au ga lequ dodomo cala ga. Isa Kabani, nomu tovo sa rui vakavutuniyalo sara ga. Me vaka ni qai tukuni tu na kena chorus na qa ni sere, isa sa rui mosimosi nomu, Isa Kabani, e kavoro na yaloqu nomu sa mai biuti au. Ena nona tacori o gone yalewa ena vosa kamica ni nona kabani, na good step e vakayacora loma ni rara levu mai Reba Park, Vatu Reba Park, ena vuku ni na Vatumali Sevens. E vakavuna sara ga kina na lai kavoro tale tu na yalo i marama qoka. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, daru rogoca sara mada yani italanoa ni sere Isa Kabani. Mai vei ratou na Voqa kei na Hiva featuring Savu ni Delilomai. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live, daru na sarava live tale ga na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua me rawa ni vaikanakana tale ga vei kedaru nodaru na rogoca ka daru na sarava na italanoa ni sere me baleti rau na kabani qoka. Ena nona vosa vakamikamica na cauravou qoka vei gone yalewa qoka. Qai mani tacori na gone yalewa qoka, qai kila i muri ni nona tacori tu ya, e tacori tu ena dodomo cala. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, nuitaka na marautaka sara na iyaloyalo me baleta na sere qoka ena bogi vinaka nikua. Voqa kei na Hiva a ki Savu e Delilomai. Isa e tagiqu yalo, na lemu daini kei au. Dredre mequ vosia, taracia, qu dagia. Ia tauvata na domo ni sere da rogoca rawa ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi Kei Iko ena bogi vinaka nikua. Rogoca nomu likes, nomu share ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tiko yani vei Yalewa Vakadranu, sema taudua tiko mai loma ni nona rumu mai Navosai, Narere, ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Basi ni Narere, ena vuku ni Basi ni Narere, Lewa Vakadranu, ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena nomuni sala kaburaki qoka na Viti FM. Ena nomuni toka dau ni veiqaravi Samu Turagatani. Qai namaka mai na botiboti, rogoca, vinaka vakalevu sara.